Аҭыхь шыԥаз убама? Ишԥазымбеи? Дамшә адызгаз сара сами? Мшыбзиақәа, хәыҷқәа! Бзиара жәбааит! Бзиара жәбааит! Шәызлацәажәо закәу сзеилымкааит. Даду, ҳгәыла Дамеи диҳәеит акны ҳазԥиҟарц. Дамеи данааи, сара уа сгылан. Даду, акны анышьҭих, ҽаҩрадахь дшаватәаз ибеит. Аҽаҩрадахь анаба, Дамшә ҭыԥ-ҭыԥҳәа иԥо ашра иалагеит. Сара Дамшә аадызган, аҩныҟа иганы иҿасҳәеит. Аҽаҩрадахьгьы абнахь ицеит. Ааи. Ишԥасгәаԥхеи ари ахҭыс! Акысгьы иахьа иаҳҵараны иҟоу анбан даараӡа ианаалоит. Иарбан нбану уи? Анбан Д ауп. Анбан Д? Аа, еилыскааит. Ажәақәа Дамшә, Дамеи, Даду анбан Д ала иалагоит. Ииашоуп, Кына. Убасгьы ажәақәа аҽаҩрадахь, ақды, анбан Д рылоуп. Убригьы ииашоуп. Надаада ихыргәды акды ԥиҟоит ҳа ҳдаду. Дуда ада дацәшәаӡом, ддагәоуп, ллымҳа иаҳаӡом. Дадын ҽыла даал данҩеи, дгәырӷьаҵәа диԥылт Дамеи. Анбан Д иан Дады икәашо иқәлеит адырды. Заҟа ирацәоузеи иахьатәи анбан иалшо, ус ами, Кына? Ааи, усоуп. Кәаӷьына, еиҭах иаҳгәаларшәа ҳанбан ҿыц. Анбан Д. Абзиараз, ахәыҷқәа. Абзиараз. Анбан Д. Ашәа Дадын иуардын.